Ɛn nɛr malä ca ndaar kɛ thiaŋ kɛ run waŋ kɛ thaw ni kɔn ti göl wek kä Nuer.tv family gua̱n diaal ba jɔwdä ba jɛ liɛŋ thi̱n ni nyimanun kä nyadun ni mɛr yaŋ dɔ pal ni bɛ raar ɛn walɛ kɛ cäŋ kä kɛl kä pay ɛn bä kɛl päthni. Ruɔ̱n ba dɔr da̱rä wut jiɛn da̱rä wut jiɛ jiök kɛ nɛy diaal tin kɔn i̱ cal kɛ Nuer.tv family gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n happy new month. A Kuoth malä yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal bo̱o̱th rɛy pay ɛmɛ la ɣöö go̱o̱rä jɛ ba bä raar ɛ tääm ba yɛ nöŋ lär kɛ thok nɛn ti naath kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ kɛ tin diaal kɔn i̱ ci pak ni pan. Kɛnɛ tin diaal kɔn wëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär ni nhiam go̱rɛ ɣöö bä lar kɔn min ca lar kɔn nɛy tin kɔn ci ruac kɛ ka̱a̱cni tin kɔn ca lar ɛ jam ɛ kɛn kɛ kui̱ dhɔr mi cal kɛ Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ kɛ kui̱ kuan in ca poison. Ciɛ kuɔn in an a tekɛ lueŋ ca naŋ thi̱n ɛ wur mi cal kɛ i̱ Bol Mel kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ɛ gaat wec ce̱tkɛ wur mi cal kɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca kuɔn ɛmɔ ca jɛ käp jɛn cɛ ben jɔɔc ɛ ɣöö kuɔn ka̱n ɛ käp ɛ nɛy tin kɔn cal kɛ ca Nathɛr kɛnɛ ca Wulaŋ duŋdɛ ɣöö jɛn. Tɛkɛ däman dhöl mi cɔal kɛ Lol Gatkuɔth wee wur mi cɔal kɛ Lol Nyakiɛɛr mi a dun nath la wee jɛn puɔ̱nyni tɛkɛ bidio ni ti cɛ kam raar kɛn bidio ni diaal kɔn ba raar ko̱r laarɛ jɛ. Ci jɔw mɛ cɛ ben kä caap ti kɔn cɔal kɛ caap Nathɛr kɛnɛ caap Wulaŋ ɛn ɣöö nɛy ti kɔn cia nɛn tin ca car kɛ lany kä social media ca lar ɣöö ba lar Nuɔri diaal ɛn ɣöö thilɛ Nuɔr. Kɛl dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nathɛr mi ci ben kä ci kuɔn ɛnan ca poison ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ti käp. Jɔw mɛ a wek kä yɛn diaal ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n a ruac mi ciek kɔn ɣöö nɛ kɔn ŋuɔ̱t kɛ kɛ mi tekɛ ni li̱eŋ a ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mɛn ba lar yɛ. Wa bɔl cɛ di̱t kɛ di̱t mi di̱t ɛlɔ̱ŋ tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ti lar kɛ kac lɔrä kɛn kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ nɛy ti tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn kual lar ɣöö ci ca bi cikɛ luny kuan. Jɔw mɛ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bä jɛ lar yɛ yɛn nɛy ti naath ɛn ɣöö ruac nan lat kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ja̱th, ji̱ ja̱th ni gi̱i̱k ni ciɛ Nuɔr weu tin kɔn kual Nuɔri. Kuakä humiliate kɛn kɛ dup diaal jɛn puɔ̱nykiɛn cuarɛ jɛ liŋ ni ti nan. Mi wuni ɣöö jɔw mɔ cɛ ben kä nɛ kɔn tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar ko̱ jɛn bä jɛ lar yɛ rɛy jam kä go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ ɣöö jɛn bia jɛ ciakä nɛ kɔn ko̱ bi nɛy diaal bikɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n. Liɛŋɛ jɛ jɔw mi ciek kɔn in nɛy ti naath in ɣöö nɔmɔ cɛ rɔ lar rɛy dhɔaaran kä Nathɛr ɣöö jɔw nan ca lar ji̱ kɔn ku ben piny ko̱ ci lo̱c kɔn jath ko̱ jɛn mi lar kɛ jɛ ɣöö nɔmɔ. Ɛ kuɔn mi tekɛ lueŋ ca jɛ lo̱n nɛy ti kɔn kual cɔl ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit jɛ lo̱c kɔn gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Dual lo̱c kɔn cɛ cɛ lo̱c kɔn cɛ kɛ dual ko̱ dee nɛ kɔn tin ŋuan kɔn dee yic kɛn dee kɛ jiɛn kɛ kui̱ ko̱ go̱r kɛ jɛ wur jäŋ ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kɛ näk kɛ min an cɛ lat jɛn. A tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä ca bɛ kɔn cal kɛ ca Nathɛr kɛnɛ ca Wulaŋ diɛw tin kɔn ca juɔc dɔr i̱ dho̱ri kiɛn in ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca kuɔn ɛmɔ ca jɛ ɣer ɛ kɛn kä ŋuɔ̱t kɛn i̱ gua̱thni kiɛn kɔn tekɛ thi̱n mi lön i̱ ɣöö liɛp kɛn i̱ luäk ɛnan ben kui̱ bunyä. Kä UN la UN bunyä bɛ ruac ɛ dan ɛ ca lar jɛ wur mi cɔal kɛ Kɔŋ Col. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lar ɛ gua̱a̱n ram mi ci buɔt datdɛ ci jɛ bäl bɛ yi̱ŋ te dätdɛ mi lön i̱ ɣöö jɛn thilɛ duɔ̱mä dee mi jiön jɛ ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan. Ɛn ɣöö cɛ nɛy ti nɛɛn ɛ ɣöö li̱w cɛ kɛ bɛ luäk ala ɣöö ruac ɛmɔ bɛ jaa thi̱n. Jɔc jɛ ɣöö ɛn tämɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ caap ti kɔn ci put ti gua̱a̱th ɛnan cɔal kɛ buɔt da bunyä. Bɛ tekɛ luäŋ ɛ ben kä yɛ thun kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ UN dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia. Jɔw mɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä jɛ la̱r jɛ gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n kä nɛy ti kɔn te raar ama nɛy diaal kɔn kula nɛy ti li̱ŋ ni kɛ rɛ jam ama nɛy diaal kɔn kula kɛ nɛy ti kɔn ca kula displace kula da̱a̱k. Ciɛ nɛ kɔn kɔn ca displace ɛ kumɛ wur mi cɔal kɛ wur jäŋä ciɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ka bɛ lo̱ckun buɔ̱m bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn bi luäk bɛ ben gua̱a̱thdädiɛn mi gɔaa mi ci bi lɛ la luäŋ bi go̱r ɣöö jɛn bɛ yɛ moc kɛ riɛk kuɔn inan ca jɛ rial kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ kuɔn mi dee yɛ luɛŋ kɛ gua̱a̱th mi ciɛ kɛn tämɛ. Duŋdɛ ɣöö derɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ nɛy diaal in kɔn ciɛ kɛ dholi nyiet amäni nɛy tin kɔn dap derɛ dapdiɛn derɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kä jɛn bɛ derɛ tuɔɔk bä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ ji̱ lueŋ kɛ lueŋ mi derɛ ji̱ wä näk kɛ run da̱ŋ rɛw ciɛ run da̱ŋ diɔ̱k ti bëë tɔ jɛn an yɛn wiee kɛ nɛy diaal kä social media. Bia cu tekɛ ŋäc thi̱n ce̱tkɛ ruac in cia liŋ ni kä dee ni kɔn cɔal kɛ dee ni kiɛn kɔn jiɛc tin wi̱i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Loŋ Cuk min jiɛc kɛ kä kä Nathɛr. Yɛn i̱ ti kɔn cia tekɛ li̱eŋ thi̱n pun ni kɛn kɛ buɔth kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thilɛ mi cam kɛ mi kuän mi gɔaa dee cu cam kɛn. Mi luni ɣöö jɛn cikɛ lo̱k thi̱n kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö ɛ poison kɛ nɛy tin kɔn luakä naath ɛ kɛn jɛn puɔ̱nydɛ cɛ jɔw ɛ gɔaa puc ɣöö ɛ luäk mi bek kä Uganda. Ce̱tkɛ mëëdan ɛ ca kɔn la̱r ci nɛy diaal tekɛ ni̱n kä cia nɛn kä puɔ̱nydɛ ni kä Eye Radio. Ɛn ɣöö ci Uganda jɛ lar ɛ ɣöö bɛ naath bɛ kä lo̱c Uganda mëëdan ɛ näk naath kä waŋkɛ. Kä mac ciɛ puɔ̱nydɛ jɛn cɛ kɛ bä kɛ kɛ mi kɔm mi dee kɛ näk guanan tekɛ thi̱n mi luni ɣöö jɛn thilɛ mi dee lɛ mi diw thi̱n ruac ɛmɔ wä jɛn derɛ la kac ciɛ dɔ̱ŋ derɛ kään ciɛ jɛn gua̱dɛ. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth ɛla Kuoth wec Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ cɛ ruac kɛ caap tin kɔn ɛ cɔal kɛ caap dhɔran mi luni ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn ɛ täämɛ ca kuɔn ɛmɔ ca jɛ ɣer ɛ kɛn. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn tin nan go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Ɛn täämɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ nɛy tin kɔn ɛ ci buɔth cɛ kɛ däc bɛ ciek kɛ mëëdan ɛ ci kɔn tuɔɔk kä dɔ̱r lep kɛ run dee kɔn ɛ ci wä mëëdan tɛk kɛ buɔth mi ci rɔ kɔn la̱t buɔth ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ mɛ cɛ tuɔɔk. Cua kuän cua no̱o̱ŋ ɛ UN kuän ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ mɛ ca no̱o̱ŋ mɛ ci UN kuän thɛm cɛ ji̱ ca jɛ poison cuɛ yuɔr ɛ yiër. Kä cu nɛy ti ŋuan ni kɛn cukɛ wä buɔ̱ny rɛ yiër kɛ ɣöö ka̱m kɛ kuän ɛmɔ ka̱m kɛ jɛ raar ɛ kɛn ɛ jɛn mi ciek kɛn ɛmɛ mi luni ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ɛ bɛ ben gua̱a̱k kuan cikɛ nɛy ti ŋuan. Mi cieŋ tɛk kɛ nɛy ti bɛ ben bikɛ la nɛy ti kɔn ci families kiɛn tin kɔn te kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ca kä kɔn bi nɛ kɛn. Kä nɔmɔ cɛ bi lɛ la lat da̱r ram wä rɔ jakä bi lɛ li̱w cɛ bi la ɣöö kän kɔn ɛ yara ɣöö ciɛ kän kɔn ɛ lar nɛ kɔn ɛn ɣöö kuän ma tɛk kɛ riɛk. Mun ni ɣöö mi ca la nɛy da̱ŋ diɔ̱k ciɛ nɛy da̱ŋ ŋuan jɛn puɔ̱nydɛ. Ciɛ mi duŋ ti ni mɛ kua jɛ cɛɛr ɛ puɔ̱ny ni ti kɔn cal kɛ ji̱ radio ni ɣöö lar kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny na ba nyuɔ̱th kɔn ɣöö luäk ɛnan bɛ kä Uganda. Cɛ rɛ kɛ mi lar kɛ ni civilian ci cap South Sudan tin kɔn luɛŋ kɛ kuɔn ɛmɛ lar kɛ ni kɛ lär kɛ ɣöö luäk ɛn tämɛ jɛn puɔ̱ny ni cɛ wä rɛy wec kä South Sudan thil li area ni tin kɔn ti ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n ciɛ jiäŋ community kɛ kɛn kɔn ca luäk kɛ luäk ɛnan ti jäl. Mun ni ɣöö nɛy diaal tin kɔn cal kɛ cap Nuɔr gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n kä IDP ni diaal kɔn tekɛ yuk dhɔr mi cal kɛ rɛy dhɔar kä Juba South Sudan a wëë rɛy dhɔar kä dhɔr mi cal kɛ Malakal ca kuɔn ɛmɔ ca no̱o̱ŋ kɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn luakä kɛ mi luɔ̱n ɣöö jɛn ciɛ luäŋ mi luɔ̱n kɛ. Dee yɛ la lär mi ciek kɛ ɣöö nɔ mɛ lat kɛ jɛ a radio go̱r ni jɛ ɣöö bi yɛn diaal tekɛ ŋäc thi̱n bia jɛ ŋäth ko̱m ruac nɛ kɔn in kɔ̱kiɛn kɔn tekɛ platform ni tiɛni. Guiy yɛn ɛ ɣöö jɛn cɛ dee mara thuɔ̱k dɔ̱ŋ lä nɛy ni tɛr kɛ ɣöö jɛn mi ci na gak kɛ ja̱ŋ dɔ̱ŋ jɛn nɛmɛ ciɛ dɔ̱ŋ a kuɔn mi ca thɛm kä ca jɛ ŋa̱c yɛn nɛy tin kɔn cal kɛ ji̱ kuan ciɛ ji̱ puɔl a pua̱ny. Ti la thɛm kɛ naath ɔ kɛn in ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ca ŋa̱c ɣöö kuɔn nɔmɔ jɛn ɛ kuɔn mi tekɛ luäŋ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n kä kuɛ jɔw mɛ kuɛ jɛn nyɔk kɛ mi naŋ yɛn ɛ ɛn ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö nɛ kɔn piny cieŋ gua̱a̱th mi cikɛ kɛn diaal ti ca kuɔn ca jɛ accept kɛn. Ɛn ɣöö ba jɛ käp duŋdɛ ɣöö tɛk kɛ tha̱a̱ŋ na ti kɛɛl ti ci nɛ kiɛ ruac kɛ kɛn kä Jubɛ. Mi luni ɣöö kɛn nɛy ti tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn cieŋ bikɛ li̱w ca kɔn bi ciɛn ɛ kɛn. Mi luni ɣöö jɛn ɛ jɛn kɛn nɛy ti kɔn ɛ liŋ yɛn kɛ kä ca report nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ Nuɛr wee wä ca kuɔn ca jɛ käp ɛ kɛn ciɛ thuɔ̱ɔ̱r i̱ dhɔr mi cal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ ka̱n kuɔn ɛmɔ ka̱n kɛ ruac in dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ lär kɔn ɛmɛ wëë kɛn nɛy diaal tin kɔn ɛ cal kɛ Nuɛr ciɛ nɛy ti kɔn ruac kɛ thok mi ciɛ kɛ thok mɛ ruac kɛ mɛ canɛ tekɛ nin kɛ min tuɔɔr i̱ dhɔran. Kä Greater Pangak gaat kaarɛ jam ɛn tämɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka thäri jiɛn ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ nɛn ɛ jɔwä mɛ wëë kɛn nɛy diaal tin kɔn ɛ cal kɛ i̱ Nuɛri. Ɛn ɣöö den ɛ luäkdan den ɛ jɛ luɔc kä Greater Pangak kɛ ɣöö jɛn den ɛ köl den ɛ kɛ go̱r ti dee wä pua̱t ɛ la ɣöö jɛn. Dee kɛn kɛm ni ciɛ tɛn ni kɛn dee kɛn kɛ wä lat ɛ gɔaa cia ji̱ tekɛ nen ɛn tämɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn lep kɛn kɛ kam ni ciɛni. Ka̱n kumɛ mi cal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit janɛ dee dhɛ ni ɣöö jɛn dee dhɛ dee jɛ rɛy dhɔr mi cal kɛ New Pangak kɛnɛ Old Pangak. Kua yɛn diaal ala lär gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n in ɣöö tämɛ kɛn naath kɛn kɔn i̱ ciɛ ni ɛn thäri jiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Go̱rkɛ luäk kɛ kɛn kɛ dup diaal ti ŋuan ni kɛn go̱rkɛ kuän kä kɛn go̱rkɛ köl bä ɣöö denɛ kɛ go̱r ma camɛ ni. Nɛy diaal tin kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɔ kä la yɛn ka nɛn kɛ nambarkiɛn derɛ gɔaa puc in ɣöö dee kɔn diaal kɛ go̱r kä dee kɔn diaal kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn nɛmɛ wëë kä Nuääri diaal ɣöö jɛn cikɛ ji̱ Pangak kärɔ̱diɛn kɔn nɛy tin kɔn te gua̱a̱th tin na̱n tin dee duɔ̱ɔ̱r dee yɛ luäŋ kɛ län in luɔ̱c ni wi̱can kä Greater Pangak jɛn i̱ cia nɛn mi nan. Ɛn ɣöö jɛn min te kä Pangak te mi ci lɔ ŋuan ni min te kä Nasir kɛnɛ Luŋ Cuk kɛ ɣöö kɛn kɛn i̱ ti̱ti̱ kɛn pa̱nykiɛn. Cɛ rɛ kɛ mi ca kä däär la ɣöö cɛ rɛ mi ca rɛ yiath piny kɛ ɣöö kɛn da̱kä kä mëëdan a ŋot ɣöö kɛ köö te mi ci nhial cɛ piny cɛ yi̱. Rɛy dhɔran kä Greater Pangak kä jɛn ɛ jɛn ta̱a̱ min cia nɛn kä gaat. Mi luni ɣöö jɛn ba raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɔn diaal banɛ luäk banɛ yi̱ŋ go̱r kɛ ɣöö ɛn i̱ duɔ̱pɛ dee luäk kɛ kɔn banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ luäk kɛ jɛ. Jɔwä mɛ kɛl mi ba lar nɛy ti naath ciɛ ba lar yɛn nɛy tin kɔn la yɛn a liŋ rɛy jɔam ɛn ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn ɣöö min te rɛy dhɔran Greater Pangak cɛ nɛy tin kɔn i̱ car kɛ ji̱ Pangak cɛ kɛ bäl. Cɛ kɔn diaal go̱r kɔn nɛy ti naath wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw mi te lɔcdu kɛ Nuäär bi yi̱ŋ lät gua̱n ɛn ti thi̱n kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn nan ca kɔn la̱th thi̱n ɛnɔmɔ ɛ wur jäŋä. Mi luni ɣöö thilɛ do̱r mi banɛ guiy ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ randä kɔn diaal banɛ min tekɛ ji̱ mɛ tɔɔt tekɛ ji̱ mɔ. Bia yi̱ŋ mat kɛ te dukɛn ra yɛ ram ɛ te yɛn kɛɛl lɔ kä bia nɛy ti kɔn tekɛ Greater Pangak bia kä guil. Through nɛy diaal in kɔn in bia kä social media kɛ telephone ni kiɛn. Ɛn tämɛ buɔth tëë thi̱n ɛ jɛn ɛ cia nɛn ci mi ba la lan ɛ jɛ cia tekɛ nɛn thi̱n ɛ gɔaa puc in ɣöö gua̱a̱th tekɛ thi̱n jɛn cia gua̱a̱th mi la gua̱a̱th ɛ dan ɛ cɔal i̱ dhɔran. Ka piny cieŋ gua̱a̱th ɛ dɔaar kɔn ɛ ca rɔ̱diɛn bar thi̱n mi luɔ̱n ɣöö jɛn go̱rkɛ tɛn ni tin kɔn ɛ dɛɛk rɔ̱diɛn kulɛ wä buur kɛ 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 nhial. Ka mɛ nan ɛ kän ɛ gua̱a̱th ti kɔn tekɛ thi̱n kän ɛ kän ɛ buɔr kɛ pi̱w ɛ la ɣöö lär ɛmɔ. Derɛ wä kä yɛ yɛn ɛ tin kɔn ɛn ɣöö jɛn bä ba nyɔk kɛ mɛ lar jɛ yɛn ɛ tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ciek kɛ yɛn ŋuɛ̈ni diaal kɔn ɛ cɔal kɛ ŋuɛ̈ni ko̱r in ci put dɔɔr kɛɛl kɛ gaat. Ɣöö kamɛ nan kä nhial kän di dee yɛr ɛ go̱r gua̱th derɛ di̱r in gua̱th ti rɔ derɛ kulɛ ta̱t thi̱n kamɛ lɛr ɔ. Derɛ kɛ di̱r kamɛ nan kän pi̱w kän nɔ ŋuan ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ gua̱th mɛ ben ɛ mi cia kɛ cu lat kɛ tɛn kun dee naath dee kɛ cieŋ thi̱n ce̱tkɛ mi nan cia nɛn kä Bentiu. Ɛn kɛmɛ nan te kä Bentiu cia IDP ni tin kɔn te kä Bentiu mëëdan rɛ yiër kä mëë ca jɛ ŋa̱l la̱t ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ca ŋa̱l tet kuäth ca di̱i̱r jɛn ci naath cikɛ cieŋ thi̱n tämɛ cɛ lan gua̱a̱m loc loc. Dee yɛn ɛ cɛp kamɛ lɛl ɛ ɣöö derɛ di̱i̱r derɛ ka̱n kɛ ɣöö jɛn jɔc jɛn tämɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱m bia wä thi̱n kɛ ɣöö kumɛ Salva Kiir Mayardit jɛ man ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi dee dhɛ naath nɔmɔ secretary, sorry, advice mi dee nyɔk kɛ mi kamɛ nɛy ti kɔn cal kɛ cap kɔn. Ɛn ɣöö kɛn dee lat ɛmɔ dee jɛ lat ɛ kɛn ruac ɛmɔ kɛl kä tin diaal ɛ kɔn ɛ ben ɛn walɛ min dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ käm kɔn ɛ ko̱r nan tuɔɔr rɛy dhɔaar kä Bentiu ciɛ kä Unity State. Ɛn ɣöö ko̱r nan ɛ liŋ yɛn ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ko̱r mi ca rial ɛ kä kɛn nɛy ti kɔn cal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ jiɛɛn gua̱thni kiɛn diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n ɛn ɛ gua̱a̱m ɛ tɛ̈ ɣa̱c ɣöö tëë thi̱n. Ca jɛ ɣaa tak ɛ kɛn ɛ la ɣöö ka ko̱r kɛ kɛ. Amäni ni ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ ka thi̱n ɛ ko̱r mi ciek kɛ ɣöö nɛ rɛy dhɔaar kä Unity State duŋdɛ ɣöö cä detail kɛ diaal cä kɛ bä lat yɛn tämɛ. Kɛ ɣöö kɔn ɛ thi̱n kɔn ɛ kä investigation kɛ tin diaal ɛ kɔn ɛ ci happen ti ci tuɔɔk kä kɛ kɛn nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ pieny guur nɛy kɛ mäth ala ɣöö ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi bia nɛy guɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱th tɔɔdɛ wee kɛ bɛ ni nɛy ti naath ɛn ɣöö jɛn bia jɛ ŋa̱c gua̱a̱r ɣöö jaa thi̱n in ko̱r kä Unity State kä jɛn puɔ̱nydɛ ko̱r mi luɔt ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kɛ kɛn nɛy ti kɔn cal kɛ nɛy kumɛ ciɛ nɛy Salva Kiir Mayardit. Ɛn tin ci jiɛɛn ala ɣöö kɛn ca nɛy tin kɔn cal kɛ cap dhɔaar mi cal kɛ Unity State ca kɔ ma kɛn cal kɛ ji̱ ay ɣöö mi luɔt ni ɣöö ca mac ɛmɔ ca jɛ yɔt ni pan cɛ la ko̱r mi ci di̱t ɛlɔ̱ŋ cikɛ nyieny kɛn kɛ run waŋ mani thiaŋ ɣöö a but dee thi̱n kä jɛn cɛ wä mani wäär thiaŋ. Cɛ la ko̱r mi ci di̱t mi luɔt ni ɣöö kɛn ti diaal kɔn ci tuɔɔk thi̱n, sorry, ti diaal kɔn ci tuɔɔk thi̱n ŋuɔ̱tdɛ ala ɣöö jɛn bakɛ kä la̱r yɛ. Ti ti kɛ kɛn kɔn ben kä yiëk jɛn cäŋ walɛ mɛ liɛmɛ ni diaal kɔn te gua̱a̱th mɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gua̱a̱th kä kɛn bia kɛ ciakä nɛ kɔn kä kɛn bikɛ tekɛ li̱eŋ. Kɛ ɣöö ba tin diaal kɔn ci tuɔɔk rɛy dhɔran bikɛ tekɛ mɛ ŋa̱c kɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö jɛn nɛ jɛn nanɛ bɛ kɛ ŋäraar wä ki̱n mi ci ran nyiman ni mɛr yaŋ dɔ̱ pal ŋäc yɛn diaal yɛn i̱ diaal kɔn pi̱th kä yɛn diaal. Kä bä yɛ nyɔk kɛ jiɔ once again, happy new month. A Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ ɛ pay ɛmɛ la pay mɛ gɔaa kɛ kɔn diaal kɛɛl. Mɛ luni ɣöö kä ŋä bä tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö pay ɛmɛ pay dä bä dä cä cop kä pay dä bä dä kä cä kuäärä Kuoth ca la tɛth lɔc kɛ cä run ɛ ti. Tin kɔn in ca ŋä dap kɛ kɛ maar kɛnɛ gua̱a̱r cä cäŋ ɛmɛ ca nyɔk ɛmɛ cuɔpä jɛ lakin kɛ cäŋ kä 16 kɛ pay ɛn 6 päni, sorry. Ɛ jɛn pay ɛn an dap kɛ ni ŋäŋ ɛn nyam cɔal mɛri nyan dɔ̱ pal ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä rep tɛth lɔcdä rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö ci kuäärä Kuoth cɛ kɔn cuɔp ni̱n ɛ ti kɔn nɛy tin diaal kɔn ɛ canɛ cäŋ ɛmɛ canɛ jɛ cop. Mɛ luni ɣöö mal ɛmɛ däk kä kɔn ɛ pär jiök kɔn diaal a pi Sunday nɛy diaal kɔn ɛ ci wä rɛy diaal ɛ Kuɔth ɛ Kuoth malä yɛn diaal puɔth kä bɛ yɛ bo̱th bɛ yɛ nyɔk kɛ do̱ ciɛ ni kun nɛy diaal kɔn känɛ ni ba kä kɛ. Ŋot ɛ Sunday, Saturday night kä kɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Mɛ luni ɣöö biɛ ɣɔw bɛ ba kä yɛ kɛ mal. Bɛ yɛ naŋ rɛy duël Kuɔth kɛ tha̱a̱ŋ ti gööl wek kɛ ben kä bia luny rɛy ciëënikun kɛɛl kɛ nyin tiɛɛnikun. Pi̱th kä yɛn diaal bä rɔɔdɛ ku gäär rar kä banɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn ti gööl ti wek kɛ ben tɔ̱. Yaŋ dɔw. Nuɔr.tv. Rɛy ɣɔaa.